Ni sa bula vinaka tale na sema tu mai na yakavi ni Vakadromu siga nikua ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Iotioti ni aua ena kena vakatetaba tu na Boeing 747-400 ena vuku ni nona veitokoni. Au Mika Qalobula. Elena Domoni. E gode mesi koko. Lamoni Lolo. Lolo. Sa dina. Na koya bestaka duadua ga na nodratou matasere ni lotu mai kea. Koya duadua? Koya duadua. Valenilotu yani, o raica ni vaqo ira o talatala tu mai cake vaka. Cala tu mada ga na nomudrau vakamacala. Pakete masisi. Domo levu, avi. Cala tu nomudrau vakamacala. E cava? Au lewe ni lotu mai. E vei? Te tabacakacaka mai Saint Timothy. Oya, Saint Timothy. Oi, Saint Timothy. Saint Timothy. Na kena base duadua ga. Sa dina. Ko na koro duadua vakaseries. E cava vaqo na ka e macaru na litawai. Ya. Ni mosi vakadua noqu tilotilo, noqu saga tiko me bi na domo. Ya. Ko na vaka na prop ni matatimi ni Namara. Namara ga koro toki tiko na Mari seven. Io. Ui! Io, toso vuqu, toso vuqu, ko na domo na rogo levu duadua na Namara. Ena macawa sa. Na cava e dau vakavuna me dau bi kina vaya na domo? Ai, cake, taroga e lomalagi, tukai. Isa na ni bi dua na gone, qo sa mamada tale. Mamada e vata. E tarai beka na lomana ni se gone. O, e tarai beka na lomana. So ra dau tabaki na lomadra. Alright. Baleta na cava ya, Noa? O ya gona so na vaka. Levu na weli vaya, e, levu osooso, osooso. Ni osooso na tilotilo. Io. Ira na bui na gone e liu. Era dau qai tara na tilotilo. O cei a tara nomu tilotilo? E, na ka ya dau qai yaco vei ira na gone, e bi na domodra. Right. Iko tarai? Sega. Koya na domona e mamada sega. E mamada tu ga, baleta ni domomu. Sega, baleta ni ka. O koya taroga tiko na cava na vu ni kena bi na domomu. Right. O tukuna ni rairai e tarai nomu tilotilo. Taroga mada vei koya, na cava e bi kina na domomu? Au sega ni bi na domomu, e dua tu ga na domomu. Koya lau butu na tilotilo. Lau butu na tilotilo. Au nanuma sara e cava tale lau butu, au vakasamataka na vosa ni ka tu mai na sandbar. Ko tua. Io. Vora me lau butu. Lomani Lori, sega tu na cakacaka ni veiqaravi tu na yakavi nikua, cava tu na vora me butu laki. Sa vani. Sa vani ni vinaka tale na nomuni veiqaravi ena yakavi vinaka edaidai. Na veidredrevaki tu ni sega tu na cakacaka. Ka lako ga nikua na imatai ni siga nikua na April the Fool. Ei, right. A? 752 episode. Ni. Io, nikua, right. 752 episode. Na siga ni veilasutaki e dau kilai tani tu e vuravura. Au sega ni vakabauta. Na cava sega ni vakabauta kina? Au sega ni vakamuria na ka vaqo. Io, baleta. Au toso, meda toso ga na, taquri nodra ga ira mai UK. A vuravura, vuravura, vuravura. E so ga, Western, e, Western. Ke o search taka na Google, e so ga. E sega ni na Google, o kila vakacava? E volai Western culture. Ni dina na Google. Io, okay, na cava o search taka kina nomu ka ni. E cava na ibalebale ni April the Fool vei iko? Au na April the Fool ni sa laga mai sa da vakamuria tu, e? Kena ibalebale, kena ibalebale, kena ibalebale. 666. Na 666 na yaco ga mai. E sega. Io, kevaka yaco mai, ko sa na ciqoma, ni tukuna iko na ka kece lako mai. Io. On. E sa vinaka me gunu yaqona. Na gauna qo na 666 e tu sara ga e yasamu. Da kakua ni ciqoma tu vakarawarawa, vakaveitalia so na ka e. Io. Kila? Io, dina. Keda meda digitaka vakamalua, da cakacakataki keda. Io. Da raica na noda digidigi. Digi, io, e vinaka mo ciqoma kece. Ka ga e vakababa ciqo. Oti ya na gauna ko sa ciqo kina sa qai raica o cei e vinaka o cei e ca. Ciqo me nara. Vani ni vinaka tale vei kemuni na sema tu mai na noda veiyatu yanuyanu. Levu na veilasutaki da raica tiko na mona livaliva. Io. Io, dina ni da tukuna ni me vaka na nodra na, cava na, ira mai, ira na wekada valagi. Wekada valagi. Io, levu sara ga vei keda ni se vakataka tu. Western cultures. So tukuna sara tu ni sa leqo ta rest in peace. Io. Ia, me da dau qarauna sara na mataqali itukutuku da dau wasea vaya, vabibia na mona livaliva. Right. Baleta ni qo e dina, e sega ni noda itovo qo. Right. Baleta ni da sa vuli, eda sa na mona livaliva. Io. Eda sa kila na veika e yaco tu ena veiyasai vuravura taucoko. Donu vinaka. Eda sa saga me da laki tomika tale ga mai na nodra itovo. Donu vinaka. O keda sega ni da vakayagataka na April the Fool. Io. O keda tu i Viti, April the Fool, veisiga. Qori o kemudrau. Na bula ni veisiga. Io, kemudrau. Na tavi mate. Na vucesa mai cakacaka. 66. Right. April the Fool. Right. Alpha Care. Sa January to December the Fool. January. Mai, e? O, a December, ni 10 ga na siga, dodonu mo vakayagataka vua na nomu 66. Right. Sa lai yaco vua na December. Sa 15 na siga. April the Fool, every day. Kena ibalebale, dua tani. You're fooling yourself. Io, dua tani kina kece na kai Viti ya. Io, dina. E, sa. Dina sara ga. Kevaka da qai vinakata tiko mada. Sega ni keda na kai Viti, sega ni o keda. A? Keda kece na tamata tabusaka yani, dela ni vuravura qo, e sega ni dua e tamata dina, no one is perfect. E a gona na vuna. Right, right. Io. Ena siga Vakaraubuka qo. E cava? E mai vakananumi kina. Right. Na mai mate, rube na kauveilatai. Io. Na gone turaga. Right. Me cava? Sa raica, sa volai tu ga qo. Baleta na noda ivalavala ca. Qo na vale valavala ca qo, sa volai tu ga qo na siga ni mate. Ko ni dau vakabauta i Mikaele. Rogoca i Elenoa. Na gauna. E vulagi vei keda. Na gauna sara ga na ka sara ga ka vinaka kece ga. E tu ga e yasana na ka ca. O voleka sara toka qo ni mate ni vakabula na noda vakananuma na Vakaraubuka. April the Fool na siga. Io, e vakatavalei sara ga kina o cei so na lasu kina, o cei so na kuitaki tu kina, au na sega. Woo! Au raici iko tiko i marama tau, iko na tui ni April the Fool. Let's see, we can tell my Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa vinaka ni sa bula vinaka na turaga na marama, cauravou na goneyalewa ni veitokani voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua. Donu vinaka. Vakilai tu na draki duidui eso da dui qarava, da dui na vakalevu ki na vu ni tavi. Right. Eda voco na tikeda tu kina, dina tu na itavi lelevu, itavi lalai. Dina sara. Da vakavinavinaka tu vei ira na luveda, noda dau tokoni keda so na gauna eda tauvimate. Right. Da raica vei ira na yalo ni kauwai. Dina taucoko. Ra kauta tu mai na meda bilo ti, na bilo wai, era masi keda. Right. Era vosa vei keda, na sa vaivei, ta sa bau cava toka. Dina sara. Cava meu cakava meu rawa ni veivuke kina vei kedatou. Da vakavinavinaka vakalevu vei ira na luveda. Ni veika era raica ena veisiga ena noda bula, kevaka eda dau vakavulici ira sara vakalevu. Right. Ena veika vinaka era na matana mai ena gauna eda dau gadreva kina. Donu vakavinaka. Veisau na teveli loma ni Ra vinaka sara ga, ra vinaka sara ga vei fancy vei au. Io. Au nanuma sara ni tou sa vakarau kacivaka na news. Io. Da dau raica na World News, na BBC, e? Right. Ra dau dabe tu na BBC Buja. Teveli fancy vaqo. Pue, heavy, au sara ga vei au na teveli qo. Na BBC Buja vei Buja. Sa via biuta sara ga na cakacaka qo mo lai vei kacivaki na news. Kevaka o lai veiqaravi na news, ia na nona tabana ni news ta mo lai veiqaravi. Ra sekaseka investment. Ena noda vuravura. Ra sekaseka investment. Wara business. Ia, da vakavinavinaka tiko ena vuku ni kena sa toso tiko na veiqaravi, toso tale tiko na veivakatorocaketaki, da vakavinavinaka vei Punjas na nona veitokoni tiko, da raica tiko ni cakacaka tiko na nona veitokoni o Punjas. Veisau na irairai ni vanua ni veiqaravi, na teveli ni veiqaravi. Vata ga kina ena vuku ni noda kania tiko vakalevu na ivola ni Punjas ena noda teisa ni gunu yaqona. Ena veisiga vei kemuni na gunu yaqona tiko na gauna qo, rogoca. Kakua ni vakawalewaletaka na bisikete totoka nei Punjas. Na bisikete kirimu. O, vakaciri loloma. Dua na gauna a kau mai ke, keitou mai vakayagataka tu na yabaki sa oti. A cava o vakaraici mai kina vakaca. So na gauna ni lala tu na keteda, e kudrukudru tu na keteda, ni lutu yani me tanumi yani ena dela ni yamemu e dua na bisikete. Lei. Kirimu vinaka nei Punjas ena oti vakadua na nomu lala ni kete. Se vakacava? E dina sara. Dua tukuna ga o Bumori te a toka. Vakavinavinaka na marama tini taucoko sara ni dau vata voli toka mai na siga vinaka nikua, da vakavinavinakataka. Io. Ni da sa kalawata tale tu na dua tale na vula vou, e? Donu vinaka. Kalou cau ira wekada era sa biu toka yani ena vula sa oti ena vuku ni vakacalaka mai yaco. Right. Veitataunaki tiko, dua tale na vula vou qo da saga sara. Io. Me da vakalailaitaka na vakacalaka yaco na noda veitolo ni gaunisala. Donu vinaka. Na kama, na luvu. Io. Eda veivakananumi tiko na veigauna taucoko sara. Vei ira na gone, sa kena gauna tale ga me da vakavulici ira na luveda era sega ni kila na qalo. Right. Mera kila na qalo. Right. Baleta da dau sega ni kila tu na veika ena yaco, e? Sereki ni vuli. Io, sereki ni vuli. Ni dua na vanua era lako kina, qai laki yaco tu eso na vakacalaka vaya. Era na kila na cava. Au dau vakacala tiko na itukutuku ya vaka me ra kalou ca o ira era sa lako ena vula sa oti ko na nomu vakamacala. Au dau vaka mo dau vaka tiko na noqu vakanananu, ira, au nananu ira era sa liu. Sega, na vakacalaka, e sega ni dua e namaka, kila. Right. Unfortunate events. All right. Io. Na vuna qo baleta ni au dau vakasamataka o ira sa liu, sa lili na nodra valavala ca, e. O keda na bula tiko na veisiga. Balavu ga ni noda bula. Balavu ni noda bula, na balavu ni noda ivalavala ca, e. Na balavu ni noda bula. Era vakatautaki ga na noda bula, kevaka da sa na yalomatuataka mai na bula, right, da sa veisau ka dina, me da lotu, ena lailai. Ke o digitaka ni ko dua na digidigi. E vinaka cake, ena veisiga taucoko e soli vei iko mo bula kina, e? Right. E dua tale na opportunity e soli tiko vei iko na gauna mo na veivutuni. Basta. Au vakasamataka na itukutuku qori. Baleta e duidui o lomalagi vata kei keda. Io. A leqa tiko vei keda na tamata e vuravura. Keda dau wilika noda cala. Right. Dina. E na vuna mai mate kina o Jisu Karisito me baleti keda. Right. A baleta na noda ivalavala ca. Masu, vakatutusa. Right. Ena boko na nomu ivalavala ca. Io, kua ni qai cakava tale. Sa masu vakatutusa. Io. Kua ni qai cakava tale. Kevaka masu vakatutusa qai cakava tale. Io. Cava na nomu rai vei tacimu? Iko sega ni. E cava? Dinata tiko na nomu itavi. Mani ni rai tiko ni keda. Ena bibi ni. Io. Right. Ko ni drau cavuta ya. Io. E vinaka me da dau veivosoti. Io, da dau veivosoti. Vinaka, dau vinaka vei au me veitalia kevaka sa gole e dua sa mai takali. Dredre me keirau sa veivosoti rawa. Right. Me kua ni tu dua na ca na keirau maliwa. Io. Baleta na vaka na veisuka. Vaka ke so na ca e guileca. Na guileca na gauna cava? Vaka mo guileca dua na ca e drau a cakava, ko qai guileca va. Iko sa kere vosoti ga yani, vakararaba. Io. Vosoti au. Ke mani dua na cala au cakava, kerekere mo vosoti au. O ni na qai vosoti iko. Mo kerekere vei wekamu. Sega vei koya sa qiqia. Qai masu. A? A masu ga, na vanua ga e sa yaco kina masu. Na vale. Io. Adi. Masu. Io, kemuni tamata. Ia, kevaka. E cava au? Sega ko na taro ya. Sega, au, ra kalougata o ira sa liu. Taro ga, iko dau vakatutusa. Io, io. O, same time. Au cala ga vaqo vakatutusa. Iko kila vinaka. Oti. Sega ni cakava tale, sega ni cakava tale. Sega tale, sega tale. Vakanadakuya, vakanadakuya sara ga. Na veicala kece ya, biu laivi. Toso ena bula vou, baleta na cava, ni da kalawaca yani qo, vica na siga mai qo, na nona tucake na Gone Turaga o Jisu Karisito, daru tucake vata, veisautaki na nodaru bula. Dredre Ga Mo Cegu ena qilisi vei kemuni tale mai kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Tomani ka vakatara na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vakadromu siga nikua, ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vakabula tiko yani ena yakavi nikua vei Nemai Salavou. Io. Vata tale kina vei Motava Koroicue, Tima, o Meli Tamai, Ames, Setareki Valecili kei Mili Taloga. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Sikeli Dominiko, vinaka vakalevu sara na sema voli mai ena yakavi ni vakadromu siga. O vaka happy birthday tiko vei Waisi Narusa kei na matavuvale, vinaka vakalevu sara na iliuliu ni House of Pain mai Waila. Sa dina. Sema sara tu mai na vanua levu o Australia. Sa dro bula, dro bula. Waisi Narusa, vinaka vakalevu sara kei na mai cabeti e dua tale yabaki vou nomuni bula. Qori. Vakabula tale tu ga vei Neim, vei Tem Saravai kei na vuvale, vei tinai Nina. Bula Neim. Vata kei Nina mai Wainimala. Io. Sema voli mai kei Neim mai Australia. Vanua cava duidui. Right. Ni veitokani voli mai kina, levu na gauna qo e wawale. Io. So era woca, right, so era marau na siga nanoa. Gade tu na vu ni lakolako ni vakasuka qele. Oi. Cabe kina ilakolako e dua na nodatou lewe ni vuvale. E mai takali, qaravi kena soqo mai Naisogo. Naisogo Bau. Ko mai Surisuba e Colo-i-Sua. Oi, okay. Io, e caka i Lomayaca, tou a cabe kina siga nanoa. Sa dina. Tou na gole mai vanua, mai na koro. Vakabula tale tu ga vei Loloma Tuma Momo Wili. O, vinaka Momo Wili. Cava tu mara i Eleno? Ka vinaka nikua. So, ni nomu vakamacala vei, e cuva sara ga o. Sega, sega, e lako, on school. E sa, e dua na ka e marama tau tu. Baleta ga kila tu ko ni ogo ni bulia. E kaka vakasauri na ulu i marama tau ni rogoca na nomu ivakamacala. Vakabula tu yani vei Momo Wili. Kei ratou kece sara na sema tiko mai Maniava. Tokaimalo mai Ra, ena yakavi vinaka nikua. Na cava ni dredrevaka? E sega. Io. Ko ni dau vakatatao ni toso e liu. Io, ko ni ovia ka. Io, e cava? Era gadreva na vakarorogo tiko mai mera kila na cava me. O, na lagasere tu qo vei Aci. O koya ni sa. Lagasere na cava? Ni sa on tu vua na vakacabisika me on tu mada ga na sere. Io. O koya, e kopitaka o koya na kabakaba vata ga ni sere ya. Right. Qai bulia ga o koya na nona own version ga o koya vakai koya. Ke vale o koya dua na compose o koya. Vakadua. O koya na, e koya qai, e ka ga e ka kina, o koya kopitaka tiko na kabakaba ni sere tale eso. Alright. Ia, ni tavulaga na nona own version ga ni. O rawa ni karua sara ga kei turaga tau Pennywise. Au rogoca tiko na rua dau buli sere vata. Na rua dau buli sere vata. Ni laga sere. Mataka nikua, lave liga sara tu ga. Oi. Bulia, me sa tolu koya na nona koro ko bulia. Oi, bulia. Vakadua. Ni sa robi tu loma ni studio. Au sa boboraka tu, au sa kila sa vakarorogo tu qo. Ke vale wili ka sa vale koro kena vale kena me bulia. Kadua, tiko mai mati matasa o koto cake o livanua. A pasi mai vaqo, delai koro ni a kaya, au sa laga sere, au sa rai vaqo, au sa sede koni, o ka sa vakaraica tu mai. Au sa tekivu meu sa qai soli vukivuki. Au laga sere meu sa qai sema. Delai teveli. Delai teveli me cemuri. Na beka ya dredre vaka ko ni sa cavuta vei ratou mai na koro. Io. Mai na koro mai Wainunu, mai Murikadamu, vei ratou mai Maniava. Ni roga na noda koro, io, io, sara. Vinaka vakalevu, Aci, vinaka. Na dau cibitaka tiko na koro ni dodomo. Io. Right. Always, I do. E sega tale ni vakataki iko ga. E, vakataki iko ga. A baci. Sega, au kaya. Sa bani o vica vata tu na siga mai Tobuniqo. Io. Nodra koro na matavakasese. Ratou na noqu kabani, dou bula vinaka na noqu kabani matawali Tolito. Ratou na gone mai Vugalei, mai Tobuniqo, dou bula vinaka mai Naimasimasi. Na koro ya, o lai tu mai kina o iko, mai vakacabisiga. O vodo mai vua na matai ni minibus. E, tautauvata sara ga na lagasere cakava tu o. E? Ni da cibitaka tiko na vanua eratou vasu kina na gone. Iko cibitaka tiko na vanua eratou volai kina na gone. Iko sa bani. Se mani cava, se cava. E yadra qo, yadra tiko na tolu. Ia, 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 o keirau gona ya. Mai Nasese. Wawa, se bera ni tiko vakamalala. E yadra na tolu i Nasese. Mai Tobuniqo, e yadra na rua. E mai wawa, mai ni basi tu na mataka lailai. Baleta na cava? Baleta na Tobuniqo, na vanua o saini mate kina. Io. Se mani cava, se cava. Me cava tale? Iko mo kua ni vakawai koya. Io. Baleta ni dina. Au vakacerecerei koya. Sega, iko dredrevaki koya. Au vakacerecerei koya sara ga. Au taro mada. Turaga lesu tale mai na episode sa oti. O iko sa na valavala, ko tukuni tiko ya, ko ni valavala. Au taro mada. Io, taro. Au taro mada, taro. Io. Taro. Kemuni sa lutu oti nomu vicovico? O se qori lailai tiko. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesu vei kemuni tale mai kei Punjas. We the champions, keep on. away with Punjas Flour. Check taki ara. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni April the Fool edaidai, yakavi tiko ni siga Vukelulu. Ka lako yani imatai ni siga ni vula o April, ena veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of Fijian Drua. Oh, yeah. O Punjas, o koya e sega vakadua ni vakacalai iratou laivi na timi ni Drua. Dina sara. E tokaraviti iratou tale ga. Na Punja, na Punjas, e dau soli wale tu ena gauna ni qito ni Drua. Ka ga mo cakava, o volia mai vua na nodratou tent, ka ni a dabe tu i vale sarasara, sa ra qai gole yani vei iko na camera. Na gauna sa viritaki kina na kemu itaba va na main screen, na nomu tiko iko, oka na veisisivi, e yakavi ni qito ya, ni oti na qito ya, e dua na kemu kake ni Punja. Me a kau sara ga na nomu vicovico, me lai tei Kubulau. Au vakabula tiko yani vei iratou kece sara na sema tiko mai na koro vou Kubulau mai Bua, meu sa bula re. Tara tiko na neitou valenilotu mai na koro, vei Saint Teresa, vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi. Au vakabula tiko yani vei Father Loro kei iratou kece sara na boys, qaravi tiko ratou na mataivalu, na vuku ni na engineer ni mataivalu. Vakanuinui mai ratou na mataisau ena vuku ni kena tara tiko na valenilotu mai na koro vou Kubulau mai Bua, meu sa bula re. Na mata levu kemuni na lai dolava? O cei? Na valenilotu? Keitou na gole tiko kina, sega na valenilotu e dau dolava ga o ira na cakacaka vakalotu. Vei keda na veiqaravi, o ratou na veiqaravi. Io. Ni o kemuni a lai veiqaravi tu mai Brazil. Io, vakadua, vakadua, vakadua. Na ka ni lotu. Vakadua, vakadua. Lai dolava tale ga qo? Na dolava ga na turaga na Archbishop. Kevaka sa dolava e dua na lewe ni lotu vaqo. Aha. Na valenilotu ya me masulaki veisiga. Vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni kena tara tiko na valenisoro. Mai na koro vou Kubulau mai Bua, meu sa bula re mai na Divakarua. Mai na Rewa Settlement, vakanuinui vinaka ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi vinaka. E rua mai na nomuni tavale. O cei? O Vitale. Vitale Masi. Io, qori, koya e dodonu me batikori. Qai o tavalequ qori sa tukuna vua, iko na matai sara ga ni nomu batikori, mo veiqaravi ena loma ni lotu, mo lai vunau mada yani vei au. Au na qai pasitiki iko tale. Kevaka sa ratou pasitiki iko mai koronivuli, e dodonu mo na pasitiki tale vei au. Kevaka sa donu vinaka na ka kece me baleta na nomu vunau, o na qai rawa ni vunau. Mani au tukuna vua, wawa tiko, ke sa pasitaki mai keri. Gole tale mai vei au mo na qai pasitaki iko vavinaka. Baleta na ivola qori tiko vei iko, e rawa ni na qai pasitaki tale vei au mo na qai vakaitavi. Vinaka vakalevu. Io, tavale. Vakabula tiko vei tavale Vitale Ramasi. Ko sa veiqaravi toka na valenikana levu i ra qo, ena Walu Bay, waraka tiko na nona veikacivi. A rauta me komisina. Era sa recruit mai ra. Era sa recruit. Io, iko. O yau sa mani qiritaki tiko mai. Io, me cava? Au vuki qiritaki tiko mai, mo gole yani. I'm so sorry. Keitou lewe va. Io. Keitou na, keitou ya, keitou special. Na veiqaravi. Keitou sega tale ni lako curuma na training. Na vakabula tiko yani vei ira kece sara era na luveda. Era sa gole tiko na vuli, era gole tiko na training, ena tabacakacaka ni ovisa. Qiritaki tiko yani vei au mo gole mai. Au vaqo, au se osooso tiko, tukuna o ratou. Na nomu itutu se lala tu ga qo. Io. Io, dua tani. E dau kila na cava na jack of all trade. Mataivalu, na tetewai e caka ga na gauna ni moce. Ko tetewai sara tu ga ya. E, qo sega tale ni qai tetewai. Kemudrou drau raica ruarua na yaca ena ivola. Dina sara. Ena pepa ni Fiji Police Page. E tabaki kena yaca. O apply. Apply. Ia na nomu yaca sega ni mo iko. O yau, na kena dina. Na nomu yabaki ni bula sa sega ni qai fiti vei iko mo lai. Sega ni rawa ni o cici, e rawa ni o cici. Komisina. Komisina. Koya lako ni koya me lai na devu sara na tutu veve. Koya lai dabe sara na. Vakanuinui vinaka tale vei ira era sa curu, na cauravou kei na goneyalewa. Era sa tiko ena training, ena keba ni tabacakacaka ni ovisa mai Nasova, ena gauna oqo. Vei kemudou na turaga ni ovisa dou qiri tiko mai. Au na qai yaco ga yani. Na gauna ga au na qai yaco yani kina. Na gauna ga, au leqataka tiko niu sa gole kea ni tiko kea Tanarusi. Io. E cava na yaco? Na wekaqu mai Tomani qo, e? Mo lai cakava kina nomu isoro, nomu dromu. Sega, keirau sa sota nanoa. Oi, drau sa kei dua na ka e leqa tiko e so vei iratou na wekaqu dau mai vuli. Ni ra sega ni kila vakavinaka o ira na lotu, e? No, sega ni bera mo koya. Sa oti na lede, se na ledo. BCC. E dua na leqa tiko vei iratou na wekaqu mai vuli, me ratou vakalotutaki mada vakavinaka. O vaqo i kabani na lede na qai oti. Ena Siga Tabu sara ga. Oi, oi, oi. Baleta ni lailai na nona kila vinaka o koya na nona vakadeitaka na nona bula vaya. E malumalumu. Koya veicemuri kina o koya me dau veilevu. Koya vakawa kina o iko. Ni dau stretch ga vaqo na yavaici. Sega, au sa qai bau raica vakadua me dua. Io. Me sa tasere vaqo na yavana, au sa qai raica, ai. A koya. Waji na gui. Au vakabula tiko yani vei tamai Rusi ena vuku ni veiqaravi ena tabacakacaka ni lawa. Vinaka vakalevu sara na sema voli mai. Cava tale ga ena nona qito levu ni Tailevu Zone. Right. Mai qaqa kina na koronivuli mai Vulinitu, vei ira na cauravou, vata tale kina vei ira na goneyalewa. Tailevu North College, sa vakanuinui vinaka tu yani, vakavinavinaka na koronivuli mai Natovi, Dawasamu Secondary, Wainibuka Secondary, na Yala High. Kei na veikoronivuli kece sara era na vakaitavi ena vuku ni sotasota ni Coca-Cola Games, da nanamaki tiko kina Triple M nikua. O ni vinaka tu yani vei kemuni kece sara na gonevuli, o ni vakaitavi tiko kina. Sa na cava na Dredre Ga Mo Cegu? Triple M, right. E cava, Triple M e cava? Triple M vata kina cava tale, Macuata, e? Macuata Zone 2. Donu vakavinaka. Right. Vakanuinui tu yani. Io. Vakanuinui tu yani vei kemudou kece sara mai Vanua Levu ena vuku ni kena qaravi tiko na nomudou zone. Mai na vualiku ni noda vanua. Na maki totoka ni kemuni mataka, da vakavinavinaka vei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au Mika Qalo. Elena Domoni. Davis. Ni vakacegu vinaka. Sa moce.